Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hata ni Debata di hita i ma na tarsurat di buku Psalmen bindu 148 ayat 1 sahat tu ayat 14, tangihon hamu ma hata ni Debata. Haleluya, puji ma Jahowa hamu ale angka sian banua ginjang. Puji hamu Ibana di angka banua ginjang. Puji Ibana sude hamu ale angka surusuruanna. Puji Ibana sude hamu ale angka paranganna. Puji Ibana ho ale mataniari dohot bulan. Puji Ibana sude hamu ale bintang angka na marsinondang i. Puji Ibana hamu ale angka langit ni langitan, dohot hamu ale aek angka na di atas ni langit. Ingkon pujion nasida ma goar ni Jahowa, ai mandokkon Ibana jadi tartompa ma nasida. Jala Ibana pahot angka nasida ro di salelenglelengna, dibahen do sada aturan jala ndang halaosansa. Puji ma Jahowa hamu ale angka na sian tano on, angka binatang ni laut ro di sude angka lung. Ho ale api dohot ambolas ro di timus, habahaba na pasauthon hatana i. Hamu ale angka dolok dohot sude angka robean, hamu ale hau angka na marparbue ro di sude hau aris. Ho ale binatang dohot sude pahanpahanan, angka gulomit ro di angka pidong na marhabong. Hamu ale angka raja ni tano on dohot sude angka bangso. Hamu ale angka pangarajai ro di sude angka panguhum ni tano on. Hamu ale angka dolidoli dohot na marbaju pe. Hamu ale angka na tuatua rap dohot angka na bajar. Ingkon pujion nasida ma goar ni Jahowa, ai sasada sa goarna i do na timbul. Diatasi hamuliaonna i do tano on dohot angka langit. Jala Ibana patimbul sada tanduk di bangsana i, bahen pujipujian di sude angka na niasianna, di angka anak ni Israel, bangso hasolhosanna i. Haleluya. I ma sahatna. Di hamu na dongan sahaporseaon, somal do tabege adong pandohan na mandok songon on: Jolma na umparir di portibi on, i ma molo ndang diboto mamuji dohot mandok mauliate di bagasan ngoluna. Sada sian sangkap panompaon ni Debata tu portibi on, tarlumobi ma jolma songon gombaran ni Debata. Asa tung tangkas do sude angka na tinompa ni Debata, i ma laho mamuji dohot mandok mauliate tu Debata. Lapatan ni pujian i ndang na gila hormat Debata, ndang na gila pujipujian. Alai songon panandaionta di sude na binahen ni Debata, nang songon i songon panandaion ni angka na tinompa ni Debata, ingkon sude mamuji marhite soara nang marhite i ma na adong di dirina. Tarlumobi ma tu hita jolma, ingkon lam tangkas pamujionta di Jahowa. Di buku Psalmen on di bindu 148 on, tangkas do tasigati panindangion ni parpsalmen. I ma sada pujian dohot manghamauliatehon saluhutna huaso ni Jahowa di bagasan ngolu ni parpsalmen. Alasan ni parpsalmen mamuji Debata, pola do didok ibana, mangalehon sada parenta ingkon sude nasa na tinompa ni Debata ingkon mamuji pasangaphon Debata. Jala mansai menarik do pamujion i molo taida di bukunta na badia on. I do umbahen na mansai tangkas di mulana didok haleluya, i ma patuluhon habalgaon ni huaso ni Debata. Di hamu angka dongan sahaporseaon, sosososo ni turpuk on tu hita. Boha ma saluhut jolma olo mangkaringgashon mamuji Debata. Pemazmur mengajak bagaimana kita di dunia ini, baik orang yang kaya, orang yang rendah, orang yang miskin, orang pembesar, dan siapa pun itu, baik tua dan muda. Di bagasan turpukta on, ingkon sude do mamuji Debata songon na tinompa ni Debata hita. Jala ingkon sude hita marnida hagogoon dohot huaso ni Debata di bagasan panindangion ni ngolunta, na Debata do mamillit hita. I do piga-piga hali setiap ayat sai adong dihatahon, puji ma Ibana. Puji ma Ibana, i ma na marlapatan hinabalga ni huaso ni Debata di bagasan ngolu ni angka na tinompana i. Alani i sosososo ni turpuk on tu hita saluhutna asa ringgas mamuji Debata. Ringgas hita pasangaphon Debata. Mamuji Debata unang adong di hita ungut-ungut. Mamuji Debata unang adong di hita i ma panolsolion. Mamuji Debata i ma ingkon mardongan biar. Ala mamuji Debata i ma tanda ni haporseaonta mangalehon gogo dohot semangat. Mamuji Debata i ma patandahon na solhot, na rosu, na akrab nang pambahenan ni Debata di bagasan ngolunta. Ala di puji-pujian i berengonta i ma ndang holan asa na mambuat roha ni Debata. Alai puji-pujian na nidok ni parpsalmen asa mananda jala sude mandok di bagasan ngoluna pasahathon nasa na adong di ibana, holan Debata do na tau sipujion. Di hamu angka dongan sahaporseaon, hea do songon i adong sahalak ama. I ma na ringgas marminggu. Alai sai ringgas do nang amanta on dung mulak sian parmingguon, nung sae mamuji Debata, dung sahat di jabu holan na marungut-ungut. Ungut-ungutna sai dipasahat ma tu inantana. Didok ibana ma tu inantana i, "Ah, malas ahu nangkaning mambege jamita i. Lalap manembahi, monoton jamitana i," ninna. Jala diuduti muse paragenda i pe ndang singkop manjaha. Jala paragenda i pe ndang bagak, ndang adong ondolan ni hata i. Diuduti ibana muse, i ma ni parmusik i pe sala do, ndang pas ketukanna. Nang song leader i pe ndang pas ni ma nang ketukan ni ende i, nang pahojot tudu i. Sound systemna i pe tong ndang tabo, sega parmenekean. Sandok sude ma marsalaan di ibana. Sai marungut-ungut ma ibana. Alai dialusi inanta i ma, "Olo pa, alai nunga sonang rohanta be boi hita mamuji, pajumpang dohot Debata, marsaor Debata, sonang, jala boi hita sahat tingki on marhahipason, jala boi hita sahat tingki on ro dope mamuji Debata. Tong unang sai marungut-ungut be ho pa. Puji ma Debata. Ndang mamereng-mereng angka hahurangan." Di hamu angka dongan sahaporseaon, boi do halak na songon i. Godang laho mamuji Debata ro tu bagas joro, alai gabe marungut-ungut. Godang do halak songon i nang di angka partangiangan, nang di angka ibadah-ibadah. Hurang pamujionna tu Debata. Jala i do nang na nidok ni parpsalmen. I do umbahen didok ibana, haleluya. Lapatanna disi, marende ma hamu. Nyanyikan, rayakan, memuji nama Tuhan, haleluya. I ma selalu menjadi pernyataan awal dan akhir, lapatanna mananda, menegaskan. Songon dia ma caranta menegaskan, memuji dan memuliakan Tuhan, mandok haleluya. Ala holan mata ni haporseaon na tangkas do boi mananda, boi mandok haleluya di bagasan ngoluna, ala dihilala ibana pamujion dohot nang songon i parsombaonna tu Debata, gabe marhite adong di ibana panindangion nang di haporseaon. Boi ditabandingkon i di Roma 8 ayat 18 sahat tu ayat 23. I ma di pamujion dohot di panandaonta i ala naung ditobus Debata. Ditobus Debata hita. Diangkat Debata hita gabe ianakhonna. Diadopsi, diain, dilehon tu hita. I ma gabe parjambar. Tu ingkon haleluyahononta do i. Jala ingkon endehononta do i, pujionta ma goarna i. I do mansai didok rupani tangkas ingkon saluhutna nasa na manggulmit ingkon mamuji Debata. Tangkas ma i di ayat 4, hamu ale angka langit ni langitan dohot hamu ale angka na di atas ni langit, ingkon pujion nasida ma goar ni Jahowa. Ai Ibana mandok, jadi tartompa ma nasida. I ma hinabalga ni pujipujian i. Jala dilehon Debata do sada parenta. Parenta i dia ma i? Ingkon saluhutna sian ala pamotoan ni Debata do, Debata do na manompa. Debata do membentuk, mengukir, membuat. Jala Debata patupahon i. Jala i ma naeng tangkas, ndang adong na boi di portibi on na boi laho mambuat pujipujian i so holan Debata. Tarida do di hamu angka dongan di ayat 7 sahat tu ayat 10 i. Tangkas do disi taida hinabalga ni holong ni roha ni Debata. Marhite holong ni roha i dipaingot parpsalmen ma asa nasa na manggulmit nang angka gunung-gunung, nang angka dolok-dolok, nang angka na manggulmit binatang-binatang na adong di laut dohot di darat. Ingkon saluhutna di bagasan panandaon mamuji Debata. Jala marhite panjouon i do sahat nang tu hita, nang tu jolma pe, na matua, na pogos, na poso, ingkon marsada ni roha mamuji dohot pasangaphon Debata. Asa sian ending ni turpuk on do idaonta di ayat 13 sahat tu ayat 14 i, tarida ma disi ditegaskan, didok, sebab hanya nama-Nya saja yang ditinggikan luhur. Sebab hanya Dia Raja yang akan datang. Sebab hanya Dialah Raja yang disembah. Bahkan i ma nuaeng dijou tu hita. Angka na porsea i ingkon mamuji, jala ingkon tangkas pamujionna i, dia ma i? Holan tu Debata. Marhite i do hamu angka dongan sahaporseaon, diajak turpukta on do hita memuji dan memuliakan nama Tuhan adalah bagian ni haporseaonta, bagian ni panggilan hidup kita sebagai ciptaan Tuhan. Na mangihut asa diajak do hita mangendehon di pujipujian i. Mamuji Debata di bagasan ngolunta, i ma asa unang adong hita na mangkaginjangkon molo tajalo pasupasu. Molo adong di hita pangkat, molo adong di hita hamoraon, hagabeon, nang hasangapon, alai ingkon ro do hita marunduk ni roha, marserep ni roha, merendahkan diri di hadapan Tuhan. Dan kita tidak bisa sombong, karena hanya Tuhan yang memberikan, karena pujian kepada Tuhan akan membawa kita kepada mengenal diri kita, mengenal siapa diri kita di hadirat-Nya. Ai holan na olo mamuji Debata do, na masihol marsomba na olo paradehon dirina, i ma mananda jala mangkaburjuhon pasupasu na jinalosa. Marhite i hamu angka dongan sahaporseaon, diajak do hita, hendaklah kita senantiasa holan na mengandalkan, hanya mengandalkan Tuhan, jala ingkon taat, ingkon biar hita tu Ibana, jala holan tu Ibana do sihabiaranta. Asa holan Jahowa do sipujionta. Jala ala ni biar ni jolma i di portibi on, godang na taida songon i gabe dipuji ma. Termasuk do di angka jolma na parjolo i dipuji ma dolok, dipuji ma hutan, dipuji ma hau, dipuji ma angka kuburan, godang dope. Ala ni aha? Ala dihilala, ala ni biar ni rohana, gabe dipuji ma angka bendabenda mate, mangkilala ala boi mangalehon gogo, mangalehon i ma nang songon na binerengna dihabiari ala mempunyai, i ma gabe songon hagogoon ni portibi on. Boi do halak gabe dipuji angka na so sipujion, boi do gabe dipuji angka laut dohot tano dohot dolok, ala ndang tangkas panandaonna di Debata. Antong di hamu angka dongan sahaporseaon, i ma nuaeng idaonta di bagasan turpukta on. Asa saluhutna hita marpanindangion, manang songon dia pe timbonta di portibi on, songon dia pe nang angka hagogoonta, songon dia pe na tajalo di bagasan ngolunta on, naeng do tangkas di bagasan parsaoranta, dia ma i patimbul manang pasangap goar ni Debata. Nunga sahat hita, nunga tapestahon i ma Natal, pesta hatutubu ni Tuhan Jesus. Laos i ma nuaeng di Minggu dung hatutubu ni Tuhanta Jesus Kristus. Diondolhon do tu hita ingkon pujionta ma goar ni Jahowa, ai goarna sasada i do na tumimbul, jala di atas ni hamuliaonna do di tano on nang di angka langit. Goar ni i do sipujionta jala pabalgaonta, ise ma i? I ma Jesus Kristus. Jala diajak do hita di bagasan turpuk on songon tema ni minggunta. Holan Debata do tama sipujion. Antong so tung olo be hita gila pujipujian. So tung olo hita mangaet pujian tu dirinta. Alai pabalga ma Debata. Puji ma Debata nang di ulaonmu, lam marmetmet ma hita, alai ingkon lam balga do Debata. Marmetmet ma hita di ulaonta i. I ma sandana hita na mamuji Debata, alai ingkon balga ma harajaon ni Debata marhite ulaon dohot pambahenan nang parngoluonta, asa ndang mangahut tu diri pujipujian i, alai tu Jahowa do, jala marsangap Debata, marsangap Tuhan Jesus Kristus di hita, songon na nidok ni parpsalmen di bagasan tingki on, haleluya, puji ma Jahowa, puji ma Ibana, patimbul ma Ibana, jala holan goarna i do, i ma raja ni haluaon, raja panguhum, raja ni sandok portibi on, na mangalehon haluaon, na mangalehon i ma hamalumon, na mangalehon kemerdekaan, asa nasa naung manghatindanghon na manghaporseai Debata, ingkon lam masihol ma mamuji Debata. Antong, taingot ma. Jala i ma nuaeng diigil turpukta on tu hita, aha pe karejonta, aha pe profesinta, ingkon sada do dasorta disi, i ma tujuanta mamuji dohot pasangaphon Debata. Puji ma Jahowa ale tondingku. Amen. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata, marhite hataM na badia i na paingothon hami, asa tongtong ma Tuhan di ngolunami on holan Ho do sipujionnami. Ala hutanda hami Tuhan godang ni pasupasu na nilehonMu tu hami. Nunga tubu be Ho ale Tuhan, nunga huhalashon hami ari hatutubumi, mamboan haluaon, mamboan nang angka dame, nang las ni roha di hami angka na tinompaM. Mauliate ma Tuhan di Ho. Amen.